Tere! Alustame oma veebiseminari, miks küsib Google minu telefoni numbrit. Ja me räägime täna nutiturvalisuse ABC-st. Alustame ekraani lukust, aga jõuame väga teistsuguste teemade juurde ka välja. Ja muster. Minu telefon kohe hoiatab mind, et ma ei tohi mustrit kasutada, sellepärast, et see on ebaturvaline. Muster tähendab siis seda, et kui te telefoni võtate taskust, laua pealt või kotist välja, hoiatate tööle, siis te saate selle telefoni nii-öelda avada, kasutama hakata alles pärast mustri sisestamist. Ja muster on selline, et tööl on 9 punkti ekraanil ja näpuga tuleb siia peale mingisugune kujund joonistada, mida ainult teie seda teate. Näiteks sellise kujundi joonistan mina, ma lähen, muster on salvestatud. Ma võin seda uuesti teha. Ma võin valida ka hoopis teistsuguse mustri, näiteks sellise. Ja võin valida ka mingisuguse muu muster, mis on nüüd minule teada, mul jääb meelde. Ja see toimib just kui ekraanil lukuna, et võõras inimene, kes telefoni avab, näeb sellist 9 punkti ja ei saa aru, mis see muster võiks olla, et saa avada. Ta on mõnes mõttes mugavam kui näiteks parooli sisse trükkimine selleks, et telefon avada, sellepärast, et seda saab ühe näpuga teha ja üsna kiiresti. Aga miks see on siis selline ekraani lukk, mida tegelikult ma ei soovita? Need lugusid on, ma olen ise kuulnud väga mitmed inimeselt, need lugusid, kuidas keegi on võtnud oma lähedase inimese telefoni ja tahtnud seda avada. Ja ta näeb, et aha, et sinu telefon on pandud lukku mustriga. Aga siis see telefoni omanik ütleb jah, et see hoiab mind turvalisena, sa ei saa seda lahti teha. Aga kahjuks on see tegelikult väga lihtne, sellepärast, et ekraan nutitelefonil, aga tahvelarvutil on puutunud ekraan, mis tähendab, et näpuga ekraani peal liigume, kasutame seda. Ja võib väga suure tõenäosusega juhtuda, et mustriga telefoni pidevalt avades, lihtsalt kuna ekraan määrdub, siis te selle näpuga siia mustris ja jälje jätate siia ekraani peale. Kui teil on näiteks selline lihtne muster, mis on just kõik number 2, võib ka olla mingi muu muster, siis korduvalt seda mustrit siia joonistades ja kui vahepeal telefoni ekraani ei puhasta, siis see muster on siit vastu valgust vaadates hämmastavalt hästi näha. Muidugi, kui telefoni kasutada nii palju, et siin palju trükkida, palju ekraani peal vajutada, midagi teha, siis see selle mustri jälje just kui mudite ära. Aga meie mõte on selles, et nutiseadet oleks mugav kasutada ilma, et pealt mõelda, kas ma olen ohus või ma olen turvaliselt kasutan seda. Sellepärast ei maksa lasta selle riskil tekkida, et keegi teie musterit näeb ja sellega saab teie telefoni lahti teha. Sellepärast muster võib küll olla küll tore, aga mustrit asemel on siiski turvalisem kasutada PIN-koodi. Ja näete, mina üritan olema ekraani lukku avada, minult küsitakse PIN-koodi. Ja PIN-kood peaks olema vähemalt 4-kohaline, kuigi saab olla ka pikem PIN-kood. Ja kui ma olen selle ära pannud, siis ta näetegi, et ekraani luku 2 järgmist varianti on PIN-kood ja parool. PIN-kood on siis PIN, nagu see lühendki tähendab, on PIN tähendab inglise keeles tulev lühend personaalne identifitseerimisnumber, ehk siis numbritega kood, aga parool on kõige turvalisem ja see võib olla nii tähtedest, tühikutest, muudest märkedest, numbritest koosnev pikem salasõna. Ja mõnikord te võite kogeda sellist asja, olenalt kui teie telefon on seotud näiteks teie tööandjaga, kellel on väga turvaline sisevõrk ja te telefonist pääsete sinna võrku ligi, siis te võite avastada, et selle telefoni ei saagi avada näiteks PIN-koodiga, vaid ainult parooliga, sellepärast, et see töövõrk, mille osaks teie telefon on, on nii rangete turvareeglitega, et PIN-kood lihtsalt on ebaturvaline, see on ära arvatav. Nii et parool on nendest kõige turvalisem valik. Ma korraks mainin veel seda ka, kui te satute dilemma, et te näete näiteks poes või lugedes uutest telefonidest, et telefonil on sõrme jälje lugeja. Et kas see on siis parem, kas asendab parooli või asendab PIN-koodi? Ja mõte on selles, et tegelikult sõrme jälje lugeja on lihtsalt mugavus teenus. Siin on ka sõrme jälje haldur selle telefonil. PIN-kood peab ikka telefonil olema, et võibolla 90% juhtudest saate avada siis sõrmejäljega selle telefoni, aga kui sõrmejälg on näiteks ka määrdunud või mis iganes põhjusel
ei kasutada kindaid, siis on ikkagi PIN kood peal ja telefon on turvaline. Kui ma paneksin telefoni praegu kinni, siis kui katkeks meie ülekand pilt ära, aga siis te näeksite, et ma saan seda avada PIN koodiga. Nii, see on kõige tähtsam ABC, teil on telefon lukus, teil on PIN koodiga siin kinni. Mida veel teha, et see telefoni kasutada turvalisena? Põhitõed, PIN kood on teil peal, kasutage värsket tarkvara. Üli lihtne, aga väga palju abiks olev reegel. Nii kui samamoodi nagu te ei taha teha suppi vanaks läinud sibulatest, kartulitest ja lihast, siis järge kasutage vanaks läinud tarkvaraga telefoni. Jällegi, otsisime üles selle hammasratta märgi, jõudsime telefoni menüüsse ja kui vaatate, siin need valikud tundub esmalt pilgul väga palju, siis kõige lõpus on kõigil Android telefonidel, kõige lõpus on menüü on teave telefoni kohta, tihti on see i-märk või infotelefoni kohta. Ja ka minu telefonis ma on näha, ma näen siin igasugu väga palju infot, mis praegu üldse ei huvita mind, aga kõige olulisem nupp on siin, see on tarkvara uuendus. Ja käige, vajutage aegajalt kord kuus sinu nupule, kui telefon ise teile meelde ei tuleta, et on aeg tarkvara uuendada. Ja siis te näete, et teie telefonil on värskem võimalik tarkvara. Muidugi me sõltume tarkvara tootjatest, et nimad meile teeks kui aeg lapitud turvaaukunaga tarkvara, aga ma käige ise ka vaatamas, et see oleks uuendatud. Nii, aga teine oluline komponent, mis tarkvara ühes nüüd telefonis on appid ja ka need peavad olema ajakohased ja uuendatud. Ja appid jõuavad teie telefoni sellisest kohast nagu appide pood, milleks Android tarkvaraga telefonides on Play pood, Google Play rakenduste pood. Ja kui ma siia Play poodi lähen, siis ma juba näengi, siin on palju rakendusi, mida ma olen ise otsinud. Siin on mängud, siin on ka muud sisu, muusikat, filme, raamatuid. Aga kõik on siin saadeval kas tasuta või raha eest. Ja me võiks rääkida üks eraldi tund aega sellest, millised appid on milleks head. Aga kui te midagi otsite, siis kõige lihtsam talupäeva tarkus appide valimisel on see, usaldage tuntud nimesid, mida te teate, mida te olete kuulnud, et need appid on teile kasulikud. Kui te leiate mingi appi, mis pakub midagi väga toredat, ma ei tea, tasuta telefoni kõned kõikidesse maailma riikidesse ilma mingi raha eest ja te pole sest appist midagi kuulnud, siis kontrollige järele, ega see ei ole pettus. Ja see kontrollimine on väga lihtne. Avage lihtsalt arvutis või telefonis Google otsingu mootori ja lööge appi nimi sinna sisse ja vaadake, mis tuleb. Kui see app on näiteks Skype, mis pakub teile tasuta kõnesid, siis te muidugi teate, mis see on, aga kui see on midagi muud, siis tihti te saate Googlist vastuse, et see on kahtlane app. Nüüd, kui teil on telefonis mingi valik äppe olema, siis kuidas neid hoida ajakohastena? On siit vasakult avaneb menüü, ma võin tõmmata pöidlaga siit kraani servast, aga võin ka vajutada ülevale kriipsude peale, mis on siin üleval Google Play kirja kõrval. Ja vajutsin siia, siis avaneb rakenduste poe sätted. Need on siis seaded, mis aitavad teie telefonis olevad äppe ajakohastena hoida. Ja kui me läheme siit näiteks valikus seaded. See on siis eesti keeles seaded, inglise keeles on jällegi settings selle nimi. Seaded valik on siin kõrval ja kui avan selle, siis on siin paar olulist kohta, mis tasub üle vaadata oma seadmes. Esimene on see, et rakendusi värskendatakse automaatselt. Siin on märguannete alajaatuses. Õigemini kohe alguses on see, et rakenduste automaatne värskendamine valiti siia peale ja see telefon pakub teile valimiseks. Kas neid kõige ülemine valik värskeid värskendusi automaatselt ei paigaldata, see tähendab, et peate ise hoolt kandma, et telefoni appis on midagi olulist uut, telefoni app on turvalisem, käite need uuendamas, või need värskendused toimuvad teie telefonis automaatselt, kui te olete interneti ühendusega. Ja siin on kaks võimalust, üks on see, et kõige viimane neist kolmest valikust on siis, kui te olete wifi võrgus, näiteks kui teil on kodus wifi võrg, teil on asutuses, koolis, töökohas, raamatukogus, siis wifi võrgus olles teile üldjuhul ei ole mingit tasusid, lisatasu ei rakendu. Teine valik nendest kolmest on see, et ka siis, kui te ei ole wifi võrgus, vaid kui te olete oma telefoniga ühenduses mobiilimasti kaudu läbi andmeside, siis toimub rakenduste värskendamine. Mõistlikuseks valida siit see kolmas valik wifi kaudu, sellepärast mõnikord võib olla see rakendus väga suur, mitu 100 megabaiti, mis võib moodustada 10-20-30% sellest andmeside limiidist, mis teie mobiil andmeside paketis on ühes kuus. Nii et ma panen siit peale, värskendamine toimub wifi kaudu. Ja enne kui ma hakkan kõiki need sätted läbi käima, paar põhilist asja olulist veel.
Kui te olete siin rakenduste uues ringi vaadanud, te olete leidnud, et siin on mingi põnev app, kui pole midagi, mida te tahaksite osta, siis on tihti on sellised asju, mis on tasuta. Siin on pakutakse mulle mingit mängu tasuta installimiseks, aga mõned on ka raha eest appid. Ja samamoodi kehtib ka filmide ja muusika raamatute puhul. Kui te tõesti otsustate, et te leiate midagi, mis on selle teie raha väärt, ma ei hakka teile ütlema, kas see on mõistlik või mitte, sellepärast, et on nii ühte kui teisi näiteid. Aga selleks, et sooritada siis nii raha eest ost, teha näiteks eurone app, paari eurone film, siis selleks on siin olemas kirjas, kohe ma vaatan, kuidas jällegi eesti keeles on. Minu konto on siis see koht, kus on minu kontoga seotud makseviisid. Ja kõige esimesena ongi näha, minu kontoga on seotud üks krediitkaart, mille on Mastercard. Ja kui ma nüüd hakkan mõnda tasulist appi ostma, siis ma näen, et ma saan sellega, selle kaardi pealt võetakse see raha maha. Nii, ma olen siia selle kaardi sisestanud. Siin on selleks nupp, kuidas krediit või debetkaart saab lisada. Aga võib tekkida oht, et see Google Play, see rakenduste pood, kasutab teie hellust ära, te olete sisestanud krediitkaardi numbri ja ta hakkab siit võib-olla tasu eest laskma uusi oste sooritada. Võib-olla juhtub nii, et teil on seade ajal sattub lapse kätte, kes vaatab, et ah, siin on põnev mäng ja ma ostan siit ühe uue appi. Ta võib-olla ei teagi veel raha tähendust, aga ta on see võimalus olemas. Selleks on üks jällegi lihtne võimalus, kuidas see kontrolli peale panna. Ma võtsin siit kõrvalt jällegi seaded menüü. Seaded ja siit tuleb siis selline väike, aga oluline linnuke. Nõua ostmisel autentimist. See on ingliskeelne kirjeldus, mul on praegu endale võlgu. See on ilmselt midagi selles liinis, et ostu sooritamisel on vaja teha autentimine. See tähendab seda, et kui keegi vajutab, kas te ise või kelle, kes telefon on, rakenduste poes nupule osta app, siis nõutakse alati teie parooli. Mitte, et 30 minutit on võimalik teha oste ilma parooli küsimata, nagu siin pakutakse, või kolmas rent mitte kunagi, mis tähendaks seda, et kui te ühe korra oma krediitkaardi siia sisestate, siis te ei pea enam mitte kunagi oma parooli siia sisestame ja saate alati teha oste ja raha võetakse automaatselt teie krediitkaardi pealt maha. Nii siis, see on üks väga levinud murekoht. Kui te panete siit peale, et autentimist, ehk teie tuvastamist nõutakse iga kord, kui keegi teeb sellega ostu, siis on kindel, et keegi kogemata või pahatahtse ei hakka teie kriitkaardiga osta tegema. Nii siis, meil on tarkvara värske, meil on appid on värsked, teil on kontroll selle üle, et keegi ei osta teie kriitkaardiga mingit midagi äppe, mida te ise ei taha. Veel üks viimane lihtne talupoja tarkus selle kohta, kuidas appide poes orienteeruda. Kui te hakkate mõnda appi ostma, installi on see nupp, siis paigaldama, siis küsib alati see app, antud juhul üks on mäng mul siin ees, teatud õigusid midagi siin peale hakata siin telefonis. See konkreetne app näiteks pakub, et tal on vaja wifi ühendust, käia internetis, ta tahab fotosid ja meediad ja faile salvestada, kui te seda mängu mängite. Siin tasub jälle, et rakendada natuke talupoja tarkust ja mõistust mõelda, kas see app, mida ma praegu tõmban, võiks neid asju vajada. Keegi ei nõua, et te peaksid tegema põhjaliku analüüsi selle kohta, aga üks hea näide on taskulambi appid. Taskulamp töötab siis sellega, et telefoni tagal taskulamp toimib selle välklambi abil. Panete taskulambi appist tööle taskulambi ja sellega süttib välklamp ja saate pimedas näiteks valgustada koridori tuba, mida iganes. Ja siin on üks taskulambi app, mida see nõuab paigaldamiseks. Ma ütlen installi siia peale ja ta ei nõua midagi muud kui kaamera üle kontrolli, sest see välklamp on kaamera osa. Ja see on väga mõistlik. Aga mis ei ole mõistlik on see, et näiteks eelmisel aastal lõpus tehti üks suurem uurimine rakenduste poes, kus kümned taskulambi appid, täpselt nagu see, mis minul praegu ekraanil on, nõudsid õigusi, väga palju õigusi, teie siis selle telefoni kasutaja isiku andmete jaoks, mis ei olnud millegi seoses selle välklambi või selle taskulambiga, mis oli lihtsalt salakaval viis, kuidas neid andmeid, mis telefonis on, kätte saada. Ja kui korraks kriitiliselt mõelda, et kas mul selleks, et taskulamp käivitada, et see lamp siin süttiks, on vaja teada minu Facebooki kontot, minu pilte siin näha, minu sõnumite ja telefoniga ajalugu, siis kindlasti seda vaja ei ole. Jällegi, kui hädas olete või küsimusi tekitab, lööge need see nimi, appi nimi Googlesse ja saate targemaks, kas see on mõistlik või mitte, see app. Nii, veel üks oluline osa sellest telefonist, kui te olete seda kasutanud, teile on tarkvara ajakohane, teile on ekraaniluk peal, kontod, mis on sellega seotud.
Jällegi me peame minema samasse hammasrattaga menüüsse, kus on telefoni seaded. Ja me näeme siin seda, et siin on selline eraldi ala jaotus, mille nimi ongi kontod. Ja kontod on siis need, mis on seotud selle konkreetse seadmega. Ja mitte võibolla need kontod, millele... ütleme nii, et kui te selle telefoni käivitate, antud juhul on see Android-seade, siis küsitakse teilt kohe Google kontod, kuna Android on Google'i tarkvara. Siis Google'i kontoga te saate näiteks äppide poest tõmmata äppe, kasutada erinevad lisavõimalusi. Ja Google'i konto on selle telefoniga seotud. Kui ma siia peale vajutan, siis näen, et minu e-maili aadress on siin, kuna see minu e-maili konto, ma saan siin oma konto eelistusi muuta. Aga samuti saab selle telefoniga siduda ka teisi kontosid. Näiteks on võimalik igasugused pilleteenused, nagu Dropbox, sotsiaalmeedia, on siin Facebook ja Twitter ja Gmail. Vabandust. Ja muidugi ka Exchange, Active Sync, mis on siis tihti erinevates ettevõtetes asutustes kasutatavad sellised e-posti ja kalendri tarkvarad. Miks on oluline aru saada, mis kontod selle seadmega seotud on? Oluline on see, et eelkõige siis, kui on tegu jagatud seadmega. Jagatud võib-olla üks seada näiteks siis, kui me kujutame ette võib-olla mitte niivõrd telefoni, mis on just kui meie isiklik seade, mis käib meie taskus ja kotis, vaid tahvelarvutid, mis võib olla sellises keskkonnas, nagu klassiruum, kus liigub üks hulk õpilasi sisse kasutavad tahvelarvuteid või üks õpetaja. See tahvelarvuti antakse seda teise õpetaja kätte, teise inimese kätte. Ja see jagatud seadme puhul on oluline aru saada, et kui keegi logib siia sisse oma isikliku kontoga ja annab siis selle seadme edasi järgmisele inimesele, siis tema näeb selle sama konto olemasolu siin seadme sees. Ja küsimus on selles, et kas on see algupärane eesmärk, et kui mina siia sisse login, et teine inimene saaks minu kontoga seal sees edasi toimetada. Ilmselt see nii ei ole, näiteks antud juhul, kui minul oleks mitte telefoni, tahvelarvuti ja minu Google'i konto, minu Gmail'i konto oleks siin sees, ma annaksin see seadme edasi, siis keegi teine saaks lugeda minu kirju, hakata minu eest tegema kalendrisse märkmeid ja teha kõike muud minu nimel. Tihti võib olla ka olukord selline, et tehakse üks jagatud konto, mis puhul on see loomulik, et meil on konto, Google'i konto, näiteks meie asutus, meie rühm, meie lasteaia rühm, meie kool, klass, mida iganes. Ja siis on see loomulik, et siis jälle selle kontoga seotud ühe inimese isiku andmed. Aga kui te satute segadusse, näiteks telefonis tekib olukord, kui te peate sisse logima Facebooki, võtame ja näide Facebook, ja pärast ei ole kindel, kas te logisite sisse Facebooki ja logisite sealt välja või mitte. Ehk seda, et üleandes tahate kontrollida, kas keegi teine saab teie isikliku konto ligi, siis jällegi see sama koht, siin seadate all kontod ja näete, selle seadmega on seotud sellised kontod. Kui see on minu isiklik seade, mille ma kellegi ei anna, siis on see ilmselt aru saada, mõistetav, mul on ekraanilukk peal, keegi teine ei saa neil ligi. Kui ma annan selle seadme kellegi ära, siis ma ei taha, et tema selline ligi saaks. Nii, me oleme rääkinud kontodest, me oleme rääkinud põhiturvalisusest. Nüüd sellest sisse logimisest veel paar sõna, kuna võib tekida hämming, kuidas ja miks ja millega ma täpselt sisse saan logida ja peaksin logima. Mul on siin näiteks selle telefoni ekraani peal kaks appi. Esimene on Hop ja teine Spotify. Hop on siis üks uudne Eesti app, mis püüab nagu virtuaalselt pöidlaküüti simuleerida, et kes tahab ühest linnast teise sõita autoga ja jagada. Siis kui ma selle appi avan, ma olen selle just tõmmand rakenduste poest ja Hop palub, et ma alustaksin seda kasutamist Facebooki kontoga. Ja see on näide sellest, kuidas app ei lase teile sisse logida mingil muul moel, kui ainult siis, kui teil on Facebooki konto. Te peate vajutama Facebooki peale ja siis tuleb koht, kus te logite sisse oma Facebooki lehele. Panete siia oma telefoninumbri, oma e-posti aadressi, oma parooli, kõik teie tavaline konto andmed, millega käite Facebookis. Kui ma sisse logiksin, siis ma oleksin Hopi kasutaja. Ja oluline aru saada, et see logimine, mina soovin minna Hopi, aga pean minema läbi Facebooki, tähendab see Hop, kuhu ma lähen, näeb ka minu Facebooki kasutaja nime, võib-olla ka minu sõpru, minu muud infot Facebookist. Ja ka vastupidi, Facebook näeb, et mina kasutan sellist appi nagu Hop. Mul oli siin teine näide samuti ekraanil, see on siis Spotify, mis pakub natukene rohkem valikuid. Kui ma nüüd tahan siin Spotify, mis populaarne muusika kuulemise app, hakata seda kasutama, siis on siin kaks võimalust.
Jällegi esimene on see tuntud sinine nupp, logige sisse Facebookiga. Jällegi mul on võimalused, ma vajutan siia peale, sisestan oma Facebooki kasutusnime, parooli ja olen sees. Spotify teab, et kes on mu Facebooki sõbrad, mida ma sinna kirjutan ja vastupidi Facebook teab, mida ma Spotify's kuulan. Ja info liigub. Aga kui te kasutate väga palju erinevaid äppe ja kus te kasutate alati neid sotsiaalvõrgusti sisse logimiseks, siis te saate aru, et te annate väga palju isiklikku infot erinevatele osapooltele, eriti Facebookile, kes saab infot kõikidest äppidest, mida te kasutate. Miks siis on mõistlik näiteks valida antud juhul Spotify puhul hoopis teine alternatiiv sisse logimiseks e-postiga, mis on siis klassikaline viis. Siis saate oma enda e-posti aadressi, valite parooli, siin saate valida ka kasutaja nime, mis võib olema sama nagu teie e-posti aadressi algus ja siis muud andmed. Siis käib niimoodi sisse logimine Spotifysse, et teie saate alati, kui te logite välja või logite sisse, panete oma e-maili aadressi, oma parooli ja olete siin sees ilma, et need andmed, et teie olete Spotify kasutaja ja kuulate seda mingit muusikat, need andmed ei liigu kuhugule kolmandale osapoolele keegi, kes kõrvalt neid asju, neid infot tahab teada saada, neid kogub, ilma, et te ise oleksite päris kindel, mida nad neile andmetega teevad, miks need kogutakse ja kuhu nad jõuavad. Seega, see valik sisse logimiseks on teie teha ja minu nõu on teile see, et kui te saate aru, miks Facebook neid asju teilt küsib ja te arvate, et see on mõistlik, siis on sellega väga mugav sisse logida. Kui te kahtlete, et te ei saa aru, miks te peaksite läbi Facebooki sisse logima mõnda appi, kui te saaksite siia sisse logida ka rahulikult oma isikliku e-posti aadressiga ja parooliga, siis te saate kasutada seda ja te võite olla kindlad, et selle kaudu logid sisse logides ei jõua nad andmed kellegi kolmandana või teiseni. Nii. Nüüd ma äkki jõuan veel paari sõnaga rääkida. Me oleme rääkinud oma Androidi seadme põhitõdedest väga palju. Ja meil on pool tundi nagu käest läbi läinud. Ma heidan korraks pilgu meie küsimuste rubriiki ja ma näen, et siin on paar küsimust. Google, Facebook, jah, siin on palju tagasid, et ja ma saan siit, aha, nii ja kas saab Androidil saab panna ka kõikide rakenduste tasuta aladamispiiranguks parooli ka tasulistel ja see parooli panemine küsimus on siis õigesti aru saan see, et ükskõik millist appi saaks tõmmata nii tasuta kui tasulist küsiks seade parooli, siis see käib tõepoolest niimoodi, et ostmisel autentimine on see, nagu ma näitasin, siin Google Play poes vasakul oleva seaded, ehk settings valikus on siis see nupp nõua ostmisel autentimist. Ja teine viis, kui räägime kasutajatest, lapsevanematest ja lastest, kes kasutavad sama seadet, siis on siin ka võimalik vanemlikku järelevalvet rakendada, kuna kõikidel appidel ja mängudel on kategooriad, vanusekategooriad, mis näiteks ei sobi alla 10-aastastele, alla 16-aastastele, alla 5-aastastele, siis saab ka käivitada siit selle, et see vanemlik järelevalve töötab. Ehk kui laps püüab mõnda appi paigaldada, mis ei ole mõeldud tema vanusekategooriale, siis peab vanem selle heaks kiitma. Nii. Kohe püüame siis ja vahetame veel üks küsimus on tulnud edasi. Nii. Liivakast juba läks ära, ma vaatan, aha. Küsimus tuli palju peale. Kuidas blokkeerida hard reset? Ma näen, meil küsimus tuleb peale, aga tegelikult ma praegu ei saa aru, mida mõeldakse selle all. Kui hard reseti all hard reset peaks olema, kui keegi saab selle küsimuse esitaja, kelleks on meil Nick, saab seda täpsustada, siis väga hea. Seniga ma lähen edasi ja kuna meil on ajaga kriitiline, siis mitte kriitiline, aga me ei raiskas kõigi aega, siis ma pärast käin üle need küsimud, mis on sinna veel tekinud ja mis on vastused jäänud, siis need edaspidi saame sinna märkmetesse veel lisada, mis tekivad siis loengu järele veebi. Nii, läheme edasi võibolla internetis käimise põhitõdedega ka veel. Enne ma veel ühe olulise osa sellest Android seadme turvalisusest näitaksin teile ära. Kui te olete selle seadme käime pannud, te teate põhitõdesid tarkvara värskendusest, oma kontode haldamisest,
oma ekraani lukust, siis mis siis juhtub, kui telefon kaduma läheb? See on ebameeldiv probleem ja mul on jällegi endalgi tean juhtumit lähedase inimesega juhtus niimoodi, kes oma telefoni. Selle tegelikult lugu on siis väga naljakast. Inimene sõitis vara hommikul taksoga lennujaama. Telefon on muidugi reisijaks väga vajalik. Ja kell 7 või 8 hommikul, ja kui ta mulle helistas, et tead, probleem on see, et ma jõudsin lennujaama, ma helistan sulle lennujaama infotelefonilt ja mul telefon ei ole. Ja ma võtsin ta kodust kaasa, ma olen kindel ja mu telefoni siin kuskil kotis ei ole, mis ma teen. Ja mida me siis tegime? Telefonil oli peal kaughaldus. Ja kaughaldus tähendab seda, et isegi kui telefon käes ei ole, saab kontrollida, kus ta asub ja seda juhtida. Ja antud juhtum lõppes õnnelikult. Ma räägin ära, kuidas see kaughaldus töötab ja siis ma räägin, mis selle lennujaamas käimisega sai. Kui te praegu vaatate seda Android-telefoni, siis siin on üks selline ikoon, mille nimi on seadmehaldur. Ja kui ekraani korraks kinni paneme, siis ma saan siia sisestada oma enda parooli. Ja sisse logida. Kuna selle kontoga on minu telefon seotud. Ja ma olen siia sisse loginud. Ja ma näen, et siin seadmehalduris on kõik minu Google kontoga seotud seadmed, nagu see nimigi ütleb. Ingliskeelses telefonis või tahvis on selle nimi Device Manager. Device, ehk siis seade manager haldur. Ja ma näen, et praegune Sony telefon, mis mul käes on, asub siin akadeemia teel, täpselt kus Hitsa peakontor on, kus ma praegu olen. Nii et see on viis, kuidas ma olen saanud oma telefoni positsioneerida, kuna telefon ühendada internetti ja ta saadab siis Google selle asukoha. Kui ma ise oleksin kuskil mujal, siis ma saaksin sellega näha, aha, mu telefon ei sinna. Kui telefon on kuskil kadunud suures summas asjades või ma otsin teda, siis on siin kolm võimalust, mida selle telefoniga teha, mida ma niimoodi olen positsioneerinud. Esimene on helin. Kui ma seda nuppu vajutan, siis heliseb telefon väga tugeva häälega, et ma võiksin seda üles leida näiteks telefonide kuhilast. Aga olulisemad on need 12 nuppu. Kui nüüd telefon on kaduma läinud, näiteks ma olen lennujaamas ja telefon on sõitnud koos taksoga lennujaamast minema, siis ma saan vajutada siit lukusta. Tähendab, ma saaksin vajutada lukustada ja või siis telefon tühjaks teha. Aga ma ei saa seda teha siit seadmest, kuna see seade mul enda praegu käes. Ja me simuleerime seda, mida teha saab natuke paremini arvuti abiga. Ma panen selle telefoni nüüd siia lauale. Ma mängin, et see telefon on mul kaduma läinud, näiteks jäänud taksosse või jäänud koju või kuskil jalutama läinud. Ja minu arvutis ma olen lahtinud täpselt samasuguse keskkonna. Trükkisin Googlisse Android seadme haldur ehk Google Device Manager ja ma näen, et see telefon on nüüd positsioneerimisel. See Google veebikeskkond, mis teeb täpselt sama asja, nagu see ikoon tegi selles telefonis, otsib üles selle telefoni, näitab, et asus akadeemia teel. Ja siin on kolm võimalust, mida ma saan teha. Ma saan panna selle telefoni helisema, jällegi, et see annaks märku, kus ta füüsiliselt asub siin ruumis. Ma saan panna telefoni lukku. Ja lukku paneme tähendab seda, et selle paneme kaughalduse teel sellele telefoni uue parooli ja ma saan panna ühe taastesõnumi, mis ilmub telefoni ekraanile. See võiks olla selline sõnum. See telefon on kadunud, palun helistage numbril ja ma olen alternatiivse telefoni numbri keegi, mis telefon on mulle kätte saadav. Ja sinna saab lisada veel ühe telefoni numbri, mis on siis see, kuhu telefoni leida saab helistada. See on siis jääda lootma, et keegi telefon satub ausa leidja kätte ja telefoni ekraanil, telefonil avada ei saa, on see info, mida ma ise olen seadmehalduri siia pannud. Ja see inimene, kes selle leiab, näeb, aha, telefon on kadunud, ma tagastan selle telefoni omanikule ja kõik on õnnelikud. Kolmas võimalus siin seadmehalduris, kui ma siin arvutis nüüd seda vaatan, siis kustuta. Ma olen kaotanud lootus, et ma telefoni kätte saan või ma kardan, et see satub kurjade kavatsustega inimese kätte ja ma vajutan ju kustuta, siis telefon kaughalduse teel tehakse tühjaks teie andmetest, siin appid, fotod, muud andmed. On paar väikest erandit, kui telefonis on mälukaart, siis mõnda tüüpi telefoniga võibolla ei õnnestu kõiki andmeid kustutada, aga see on turvaline ja mõistlik meelde, et teie telefoni saab kaugelt juhtida, kui te olete siia Android seadmehaldurisse ühe korra varem sisse loginud ja nüüd see on aktiveeritud. Siis te ei pea kartma, et kui te telefon kuskile maha jääb, et ei saa kuidagi selle ligi, seda seal kaugelt panna lukku või kasvi tühjaks teha, kui see mure on. Nii, me oleme põhitõdedega jõudnud päris kaugele. Me tahtsime veel rääkida
põhilisest turvalisust interneti kasutamisest, kuidas käia internetis, kuidas olla üldse ühendada internetti. Ja nutiseadme puhul on selleks üldjuhul kaks varianti, on wifi ja andmeside. Ja tekkis küsimusi selleks seminariks valmistudes, et mis on see mõistlik soovitatav viis, kuidas ma oma telefoniga lähen internetti, nii et keegi ei saaks midagi kurja korda saata selle seadmega, ei saaks andmetele ligi ja andmed siit salaja varastada. Wifi ja andmeside on kaks võimalust, kuidas siis nutiseadmega seda teha ja nende vahel valides, kui ma siit telefoni menüü lahti teen, siis on need kaks esimeste olulisemat valikut, te tahate kohe telefoniga olla ühenduses, wifi, te valite wifi võrgu ja ühendate sinna või andmeside kasutust ja kasutate seda SIM-kaarti, mis siin telefoni sees on ja vaatate sealt seda andmesidet. Nüüd on kuldreegel on see, kui te olete sellises kohas, kus te usaldate seda wifi võrku, siis ühenduge wifisse. Usaldus tähendab seda, et te teate, kes selle wifi võrgu on üles pannud, kes on selle haldaja, te saate murekorral selle inimese juurde poole pöörduda, te saate olla kindlad, et seda võrku turvalisuse mõttes jälgitakse, et selle liigu vargad, andevargad ja selle liigu paha vara või muid ohte. Võib-olla näiteks teie asutuse, teie kooli, teie raamatukogu, teie firma, wifi võrk. Teate kindlalt inimest, kes sellest vastutab ja saate mure korral tema pool pöörduda. Te olete avalikus wifi punktis, bensiinijaam võõras kohas maanteel, mingisugune kohvik, kus isegi kohviku leti tagalam inimene ei tea täpselt, kuidas see töötab. Siis avalikus wifi võrgus parem ärge olge, kui teile on võimalus kasutada andmesidet. Andmeside on siis teie enda mobiiltelefoni SIM-kaardist tuleb ühendus. See on kindlam, sinna ei pääse keegi teine vahele. Seal on mobiilside operaator on müünud teile ühenduse teenust, tema tagab teie turvalisuse ja teie olete seal sees. Ja ainuke asi, miks on siis andmeside ühendus natukene vähem mõistlik, on see, et seal jälgitakse mahtu, kui te vaatate näiteks tohutult palju videosid, laadid talle väga suuri faile, siis andmeside puhul on see jälgitud alati kuulimiit kirjas, mitu gigabaiti ühes kuust te tohite andmeid liigutada, erinevalt wifi võrgust. Ühesõnaga, kui teil on kodus, tööl või muus usaldusväärses kohas wifi võrk, kasutage seda. Ja kui ei, siis kasutage andmesidet. Nüüd kui me istume tavalise arvuti taha, siis tegelikult need valikud on samasugused, aga tihti me lihtsalt oleme üldjuhul wifi võrgus, sellepärast, et meil sülearvutites ei ole sees andmeside ühendust. Ja kuidas siis siin olla põhiliselt kõige elementaarsemate võtetega turvaliselt internetis? Nii, võtan väikse värskenduse ja räägin teile nüüd üle. Minul on näiteks lahti praegu üks interneti lehekülg, milleks on neti interneti kataloog. Seda näete, siis te saate aru, et täiesti tavaline lehekülg. Ma olen siin, tõin aadressi sisse, vaatan, mida siin pakutakse huvitavat. Ja see on kõik. Ja ühendus minu ja neti vahel on põhimõtteliselt ebaturvaline. Aga sellest ei ole midagi, sellepärast, et mis siis juhtuda saab. Ainuke asi, mida ebaturvaliselt võib keegi näha, on see, et ma surfan neti veebilehel. Ja see on kõik. Kuna neti veebilehele ma ei sisesta mingit isiku andmeid, ma ei pane siia midagi, mis võiks olla kellegi teisele vähegi kasulik peale selle, et ma loen siit infot. Nüüd kui me läheme olema teisele lehele, mis võib olla natukene olulisem teie andmete mõttes, siis on oluline, et see ühendus oleks turvaline. Võime võtta näiteks mõne pangalehe külje, me võime võtta näiteks mõne sellise e-teenuse keskkonna. Ja siin on oluline see, et see pank või e-teenuse keskkond pakuks meile turvalist ühendust. Sellepärast, et ühendus, mis minu ja selle teenusepoka vahel toimub, peab olema krüpteeritud nii, et keegi teine seda kõrvalt ei näeks, siis keegi teine ei saa neid andmeid ka kuidagi näha, ära kasutada või varastada. Ja see sõna krüpteerimine võib-olla tekitab mõnes mõttes natukene üllatust. See on keeruline sõna, kas see on midagi, millega tegelevad teadlased ülikoolis, kas selleks peab olema doktorikraadilt aru saada või kelle jaoks oluline on. Krüpteerimine tegelikult on võõr sõna ja sellepärast on ta halva, aga krüpteerimine on tegelikult väga lihtne asi. Krüpteerimine on see, et ühendus või ütleme side kahe punkti vahel tehakse loetamatuks. Kui mina olen ühes arvutis ja siin teises arvutis on pangaserver või näiteks digiretsepti portaal, siis
mina seal portaalis teen, mis andmed liigutan, siis kõrvalt keegi ei näe, kuna ühendus on krüpteeritud. Ja ongi kõik, midagi muud selle kohta teadma ei peagi, see ei ole mingisugune teadus. Tõsi, vabandust, krüptograafia on teadus ja sellega tegelikult ka teadlased, aga see on hoopis teine teema, sellepärast, et meil on oluline, et ühendus selle teise veebilehega, kus ma käin, oleks turvaliselt krüpteeritud ja seda on väga lihtne kontrollida. Kui mul on ESC pangalehe külg, siis ma näen, et siin aadressi ribal, siin on küll veebilehe aadress, on ESK turvaline tabalukumärk. See on roheline, tähendab, ühendus on turvaliselt lukus. Ükskõik, millise ühenduse küljes ma olen, keegi teine ei näe, mida mina kirjutan Swedbanki lehele, ma kasutan tunnusena, paroolina, millis ülekanded ma teen, mis seal toimub. Mitte keegi teine seda ei näe. Samamoodi ma olen veebi e-teenuse kodulehel Eesti.ee, kus ma saan siis teha mitmed teenused kasutada. Jällegi ma näen, et siin on roheline, turvalise ühenduse märk. Ja kui ma siia peale veel klikin, siis ütleb veebilehed siia Your connection to this site is private, ehk teie ühendus selle leheküljega on privaatne. Ja see ongi juba kõige olulisem teada. Kui te lähete mõnele lehele, mis ei ole lihtsalt internetist uudiste lugemine või surfamine, nagu näiteks neiti ees käin või mõnes uudiste portaalis, vaid te lähete lehele, kus te sisestate ükskõik millist isiklikku infot. Isiklik ei pea olemegi isegi see, mis on siis teie jaoks isiklikult saladus või mida te ei taha, et lekiks, vaid võibolla teie isiku kood või midagi muud sarnast, siis oleks oluline, et see ühendus teie selle lehekülje vahel on tabalukuga kaitstud. Ja kui te seda näete, siis ongi see nii tehtud. Nüüd ma põikan siia vahele sellises teemasse, mis on küpsised ja nende kustutamine või alles hoidmine ja mis see küpsis on. Peale selle, et küpsis on väga maitsev süüa, siis küpsised on ka arvuti sees ja kuidas täpselt see väike tehniline võte, see nimeks küpsis, see on üks ühe eraldi paaritunnise jutajamise teema. Aga küpsise mõte on see, et kui ma korraga ühel leheküljel käin, siis see lehekülg peab mind minu andmeid meeles. Ma olen siin avanud Facebooki lehe, ma kasutan siit, trükkin siia sisse Facebooki lehe, facebook.com ja juba ma olen siin sees, keegi siin kirjutab, saadab pilte. Ma ei pidanud siia sisse logima, sellepärast, et Facebookile olemas küpsis minuga sisse logimise andmetega, ma olen siin palju keskkonnas sees. Nüüd, mis see tähendab? See tähendab seda, et küpsised teevad interneti lehekülge kasutamise mugavamaks. Te ei pea alati, kui te trükkite sisse facebook.com või mõne muu veebilehe aadressi, seda sisseloginisprotsessi läbi tegema. Oma parool, kasutaja nimi ja nii edasi. Kuid, nagu me rääksime, Facebook võib teie kohta koguda liiga palju infot ja võibolla te ei taha seda. Sellepärast on mõistlik välja logida. Aga kas te peaksite kustutama ise ka ära alati veebilehtede küpsised? See vastus on nii ja naa. Üldiselt kuldreegel on see, kui te kasutate vähegi jagatud arvutit. No, minu on näiteks siin ühe masina taga, kuhu võib tulla istuma kolleeg, teine inimene. Ja mina ei taha, et kui tema avaks siis veebilehitseja, paneks sinna Facebooki lehe, et ta näeks seal minu kontot. Ja siis on võimalus, et ma võin siit alati käsitsi välja logida, aga teine võimalus, et ma võin niimoodi surfata internetis vaadata lehekülgi, et küpsised kustuvad automaatselt. Ja selleks on väga lihtne kasutada incognito siis režiimi. Minul on praegu siin selline brauser nagu Google Chrome, mis on üks levinumaid ja minu soovitusi järgi ka teie võiks olla eelistatud brauser, kuna see on üks kõige turvalisem. Ja Google Chromeis on võimalus avada uus incognito aken. Incognito tähendab siis see, et te saate surfata niimoodi, et pärast punasest ristist akna kinnipanemist ei jää siia arvutusse ühtegi küpsist selle kohta, kus saitid olete käinud sisse loginud, ei jää teie veebilehe külastamise ajalugu ega midagi muud. Et incognito režiim on kõige lihtsam viis selleks, et ei peaks muretsema selle üle, kas te olete välja loginud, kas teie tahtmata on jäänud mingit isiklikku infot siia või mitte. Nüüd Facebookist ma mainisin paari sõnaga. Mõtlen, et oleks teile kasulik veel paar olulist Facebooki turvalisuse ja privaatsus sätted üle korrata. Me ei jõua täna pikalt Facebookist ja Googlist rääkida, aga ma kordan need üle. Ja räägin korraks veel ka loodetavasti juurde rääkida Google'i kaheastmelisest tuvastamisest. Ja
kui mingi ime läbi peaks siis veel aega jääma, siis võtame ühe väikse teema veel juurde. Nüüd Facebook. Minu nime Facebookist ei leia, ma ei ole Facebooki kasutaja. Ja see ei ole, ütleme, praeguse seminari teema, aga ma lühidalt ütlen, et ma olen võib-olla ise otsustanud proovida, kas on võimalik tänapäeval niimoodi hakkama saada, kas või ajakirjanikuna, et ma ei anna oma andmeid Facebookile. Et ma ei kasuta Facebooki oma nimega, ma ei kasuta seda igapäevaselt, ma ei ole Facebookis üks tavaline kasutaja. Ja ma ei hakka ütlema, et kõik peaks seda nii tegema või keegi ei tohiks nii seda teha. See on minu jaoks pole eksperimendi läbiviimine, aga ma saan täiesti aru inimestest, kes Facebooki kontot ei ole teinud. Aga et teile demonstreerida paari Facebooki põhilist turvasätet, siis mul on üks näidiskonto siin. Ja kui te olete Facebookis, siis te lihtsalt peaksite olema teadlik sellest, mida Facebook teie andmetega saab teha, võib teha, jagab. Ja siis te saate isegi teadliku otsuse vastu võtta, et kas te tahate Facebooki kasutada olla või mitte. Kui te Facebooki kasutate, siis kõige olulisem menüü on siin ülevalt nurgast tuleb, kus on privaatsusandmed, privaatsuskontroll, kes mu kraami näevad ja kõik muud teised vahendid. Oluline on käia siit see menüüd läbi, sellepärast et... Nii. Ja ma vaatame, kas ta mul lubab nüüd käia või ei luba. Ja tundub, et praegu Facebook natukene tõrgub. Nüüd ma paneme korraks selle ekraani ära, siis ma püüan selle käima saada. Login siit korra välja, login sisse. Nii, aga tegelikult ma juba saingi. See on siis menüüst, tuleb sätted. Jällegi Facebook ingliskeelne valik settings, kui te jõuate siia lehele. Settings ehk sätted, siit menüüst avaneb see. Siis te näete siit oma põhilist privaatsuse ja turvalisuse andmeid. Mõistlik on need aeg-ajalt üle käia. Kui te ka kunagi olete sinna sattunud, kui te kunagi tahate sinna uuesti minna, siis käige, vaadake üle, sest et parem on alati olla olukorra peremees. Ja mida need privaatsusturvalisussätted tähendavad? See tähendab seda, et siit te saate üle korrata, kes näeb seda, mida te Facebooki postitate, missugused andmed Facebooki jõuavad. Muidugi näeb seda Facebook kui sotsiaalvõrgustik ise, see asutus, see firma, kes seda üleval hoiab tasuta teile, aga nad kasutavad need andmeid, et müüa need reklaamiandjatele. Reklaamiandjad ostavad reklaami Facebookist ja siis te näete Facebookist seda reklaami. See on see, kuidas Facebooki tasuta teenus töötab. Aga kas te tahate, et teie Facebooki vandav info oleks nähtav ka näiteks teie sõpradele, kolleegidele, võõrastele inimestele, kelle te kunagi ei tea, kui te seda ei taha, siis on mõistlik siit seda juhtida. Ja privaatsus seadmetest näebki, saab muuta, kes näeb minul postitusi, kas see on ainult teie, kas see on avalik inimesed, kes ei ole isegi teie sõbrad Facebookis, keda te saate juhtida või mitte. Te saate vaadata üle, kes teiega ühendust saab võtta. Saate vanemate, tähendab siis juba kirjutatud või tehtud postituste nähtavust kontrollida. Ja te saate kontrollida ka seda, kes ütleme teie kontaktandmed siit leiab. Kui ma korraks põikan tagasi veel sinna, miks mind Facebookis ei ole, siis ma sain selle kohta huvitavad sellise kinnituse. Umbes 30 aastat tagasi, kui Eestis puhkas väiksemalt sorti selline uudis selle kohta, et ühel internetilehel on pea kõikide Eesti inimeste telefoninumbrid olemas. Lööd inimese telefoninumbri sinna sisse ja saate ma nime ja vastupidi. Ühel anonyümsel veebilehel selline oli. Ja paljud inimesed leidsid oma numbri selle kaudu, suvalised Ameerika veebisaidil on tema Eesti telefoninumbri, tema nimi. Aga paljud ka ei leidnud ja mina ka ei leidnud. Ja kuigi lõpliku tõde selle anonyümse Ameerika veebisaidi kohta ei tekinudki, kuidas need Eesti numbrid sinna jõudsid, siis väga suure tõenäosuga olid sinna seotud, see info oli seotud Facebooki kontoga. Inimesed on kasutavad Facebooki, kasutate koos oma telefoninumbriga ja oma nimega, siis need kaks infohildu kokku pannes saabki teha seos, et kui ma sisestan teie nime, saan teie numbri ja sisestan teie numbri, saan teie nime. Ja näiteks saab siin Facebooki sätete lehele ka muuta seda, et kes saab teib telefoninumbrite järgi otsida. Kui me nüüd korraks põikame siia, siin on siis ka e-posti aadress, telefoninumber ja muud te isiklikud andmed. Ehk siis nende üle, kui te teate, et siin need valik on, siis te saate seda kontrollida ja seda juhtida. Ja üks oluline valik veel, mille ma kohe püüan siit avada. Siin samas Facebooki settingute või seadete lehel on siis ka rakendused.
rakendused on Facebooki sees olevad äpid, aga ka need äpid, kuhu te sisse logite läbi Facebooki. Näiteks ma leidsin teile seminari alguses Spotify ja Hoppi telefonis, mis on siis sellised, millega saab sisse logida sinna äppi läbi Facebooki. Mitte kasutada eraldi kasutajanime ja parooli, vaid oma Facebooki parooli kasutajanime sisestades. Ja siin Facebooki lehel te näete kõiki neid äppe, kellele te olete annud siis läbi Facebooki loa sisse logimiseks. Niin loa oma andmeid jagada. Ja siit väga oluline saate ka selle loa tagasi võtta, kui te tahate seda tagasi võtta. Mina näen siin omal mingisuguseid ajakirjandusväljaandeid, ühte mängu, veebisaite. Ja ma saan iga hetk kontrollida, et ei, ma ei anna sellele veebisaidile enam ühtegi luba minu Facebooki andmeid näha. Ja kui ma tahan, siis ma eemaldangi selle siit. Ma ei tõles eemalda. Ja see veebisait peaks nüüd siit kaduma. Ja kaduski ära. Nii et oluline, et te teaksite, et käige üle oma Facebooki sätted ja te näete, mida kuhu teie andmed jõuavad. Meil on jäänud veel vist loetud minutid. Kell on 15.55 ja 5 minutit on jäänud. Ja ma ei saa vist jätta lõpetamata see seminari, kui ma ei räägi ka Google'i kaheastmelisest tuvastamisest ei räägiks. Nii, nüüd mul on siin lahti ennem Androidi seadme haldur, millega ma näitsin teile, kuidas Google'i veebilehelt saate te leida oma enda Google'i kontoga seadmeid, nagu näiteks minu nüüd telefoni. Ja see on ka hea viis näide selle kohta demonstreerimaks, mis asi on kaheastmeline tuvastamine. Nüüd ma avan selle uue inkognito akna. Kui te näete arvutit, avan uue inkognito akna. Ja enne ma siin kopeerin selle sama veebi keskkonna aadressi. Lähen uuele inkognito veebi lehele ja sisestan siia selle sama aadressi, mille ma seal kopeerisin. Nüüd te näete selle väikse demokäigus väga mitut asja korraga, millest me oleme rääkinud. Inkognito režiimis ei ole küpsiseid, tähendab sellise aknas järsku ma ei ole enam sisse logitud, kuna seda küpsist ei ole olemas, et ma oleksin siia keskkonna sisse logitud. Ma pean siia uuesti sisse logima. Nii, ja mida ma selleks sisse logimiseks teen? Nagu te ikka Google kontosse sisse logides võimalus on, kirjutan kõigepealt oma meiliaadressi. Seda te võite näha, kui me korraks lülitame siia ekraanile, panen oma meiliaadressi, see on mu tavaline konto. Ja nüüd järgmiseks tuleb parool. Nüüd me korraks paneme ekraani kinni, et te mu parooli ei näeks. Paneme kinni. Vaat, väga hea. Siis te isegi ei tea, kui pikk mu parool on, sest et parool on teie isiklik asi, seda ei pea mitte keegi teadma, kui pikk, lühike või milline ta on. Ma panen parooli ära ja vajutan okei, logime sisse. Aga nüüd, mis ilmus siia veebilehele, ma ei saagi veel sisse logida, kuigi ma panin oma kasutanime ja parooli. Sellepärast, et minu kontol on aktiveeritud kaheastmeline sisse logimine. Kaks aastat minu tavaline parool ja teiseks järgmine aste. Ma olen selleks seadistanud oma nutitelefoni. Ja nagu siit lugeda võib, selleks, et ma saaks siin võõras arvutis oma Google kontosse sisse logida, ma pean peal oma tavaparooli sisestama ka ühe koodi, mille Google saatis minu telefoni. Ma olen varem seadistanud ära oma Google konto selle minu oma telefoniga, telefoni numbriga. Google teab minu telefoni numbrit ja ta saadab mulle siia telefoni sõnumi, SMS sõnumi, kus on üks kuue numbriga kood. Ja siis on Google veendunud, et mina olen mina. Ma ei ole inimene, kes on Hans Laugase meiliaadressi ja parooli ära varastanud, vaid et siin on ka see inimene, kelle on Hans Laugase kontoga simkaardiga telefon. Ja kui see sõnum nüüd lõpuks minu telefoni jõuab ja telefon hakkas värisema ja ma sain sõnumi, et minu Google verification code, kinnituskood on siis 984604. Ma võtan arvuti ette ja vajutan siia 984604. See pole muret, kui te ka seda koodi näete, see on ühekordne kood ja ta on kohe kasutamatu. Pealegi te ei tea seda esimest aastat minu tavaparooli, teate ainult minu teist parooli. Näete minu koodi praegu. Nüüd, kui ma vajutan siia verify, ehk siit kinnita, olengi sisse logitud ja võin võtta arvel linnukese, et iga kord, kui ma seda arvutit kasutades sisse login, toimuks see kaheastmine sisse logimine. Ma ei usalda seda arvutit, mis nii on. Ma ei tea, kelle arvutis on, oletame. Siis ma palun iga kord teha selline kaheastmine tuvastamine. Ja kui ma nüüd vajutan siia verify, siis peaksin jõudma siia keskkonda, kus ma alguses olin. See on siis Google Androidi seadme haldur.
Täpselt samamoodi kehtib ka teiste Google'i teenustega, alguses Gmail või Google'i kalender. Ja kus seda tööle saab panna, te leiate oma Google'i konto. Minu konto on siin üleval nurgas. Ja siin klikkides oma konto peale, siis ongi kõige olulisem kohe suur valik sisse logimine ja turvalisus. Ja siit seest näete Google'i see sisse logimine ja siin on kõige olulisem valik kahe astmeline kinnitamine ehk two-step verification. Ehk siis teie Google'i konto logite siin ühe korra sisse, leiate sealt minu konto nimelise lehe, sealt leiate juba valiku sisse logimine ja turvalisus ja seal on siis kahe astmeline kinnitamine. Nüüd on minu kell 15.59 ja ma olen jõudnud ära rääkida murdosa sellest, mida saaks rääkida, aga ma loodan, et te olete vähemalt mõne info killuvõrra targemad ja olete saanud juurde rohkem huvi, et teada saada veel rohkem ja oma seadet, mis iganes see on, oskuslikult käsitleda. Ja ma loodan, et see väike seminar, mis oli valdkonnast küberturvalisus, tegi teile aru saadavaks, et küberturvalisus ei ole mitte mingisugune võõras, keeruline ja kuskil uudistes loetud arusaamatu termin, vaid väga lihtne väike elustiil, kuidas te saate hoida endaga seotud tehnikat turvaliselt käsitleda, nii et teie olete peremees oma info üle ja annete üle ja mitte keegi teine. Aitäh vaatamast ja järgmise korrani!